Фӕсивӕдон советы ӕмбырд уыд Дзӕуджыхъӕуы. Амыдта йӕ горӕты администрацийы фӕсивӕдон политикӕ, физикон культурӕ ӕмӕ спорты комитеты разамонӕг Фидараты Аслан. Фӕсивӕдон советы архайынц горӕты спортивон скъолаты разамонджытӕ, фӕсивӕдон парламенты депутаттӕ ӕмӕ спорты министрады уӕнгтӕ. Архайджытӕ ныхасы рӕстӕг фӕнысан кодтой сӕ хъуыдытӕ, уыимӕ бакуыстой ацы азы мадзӕлтты сӕйраг пъланыл. Афтӕмӕй 2012 азы олимпаг спорты хъӕзтытимӕ баст ерыстӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Ныхас кодтой нӕ бӕстӕйы уӕлахизы 75 азы бонимӕ баст кадджын мадзӕлтты тыххӕй дӕр. Сӕрмагондӕй патриотон хъомыладыл цы архайд цӕуы ӕмӕ ма цавӕр уӕлӕмхасӕн куыст аразын хъӕуы, ууыл. Фӕсивӕды уӕнгтӕ ӕмбӕлдзысты ветерантимӕ. Уый фӕлгӕты кусдзӕн сӕрмагонд комитет, спортивон ӕмӕ культурон мадзӕлттӕ чи бӕрӕг кӕндзӕн, ахӕм. Проводилась у нас уже плановая на 2020 год. Ныридӕгӕн уал сарӕзтам къуххӕст спорты хуызӕй чемпионат Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы 10, 11, 12 аздзыд сывӕллӕттӕ, ӕдыппӕтӕй уыдысты 105-ӕй фылдӕр. Алцыдӕр ацыд иттӕг хорз. Ахӕм мадзӕлттӕ фӕсивӕды ӕнгомдӕр кӕнынц ӕнӕниз царды уагмӕ. Уый та ныртӕккӕ уӕлдай ахсджиаг сси уый тыххӕй ӕмӕ ӕрыгӕттӕй сӕ фылдӕр спортмӕ кӕнӕ ӕнӕниздзинадыл кусынмӕ бынтон хорз ӕмхиц не сты.